suyo falleció en un accidente de tráfico y sus lágrimas dieron la vuelta al mundo. Pues yo lo apruebo, me parece muy bien. Muy contento. Más que los demás que yo. Bien, porque de momento ya no me gustaba. Eso de no poner ahí cerca ya muy mal. Por la misma forma,